PGR VGR along totally nangpo. So, Karbi Chipu Karbi Anglong Karbi Jate, Karbi Kamchesar pangtang nanglo. Rat kachingrum pangtang nanglo. Rat kachingrum pangtang nanglo. Rat kachingrum pangtang nanglo. Longthu langbo, bi long langbo la. Aeroplane field ta ke ha Guwahati pen ha Shillong pondetlo. Dak apharman ke ha Shillong pondetlo. Puta nangthan la. La puta kroi-etlo. Lasi non e phurun ma ke ilitum kroi nangne, chechak nangne. Nai pute vi thik kame. Ilitum Karbi ta avi dolang. Ilitum Karbi, so-arlo sopinso, aklim aphan kebi kethe sarpi sarpo. Ilitum avi dolang, kachesong avi dolang ilitum along. Pini pen tame, penap tame. Jongsi government atum Alangtum aphan ning chingduk damji, ning chingsamji nelitum. Alangtum aphan thedung thedung ane, nelitum aphan ta. Nelitum akeduk akesung angbong si dolo. Nelitum ke kachiro kacharlap pensi dolo kaita. Nelitum kopi aphan pini arni lo kethek asomar, BA kaporhi atum aja ke-ong. Kopi aphan lo pini arni an van ave latum. An van ave latum. An van ave latum. Kopi apotsi an van avedetlo latum? Nangtum akeja atum kechokche ponlo. Nangtum CM, EM atum kechokche ponlo. Pini arni ladak Karbi Anglong kedo nangji, an van kelong nangji si, ha Bangalore ta ho, ha Jagiroad ta ho, ha Guwahati ta ho, kangdap dam nangkok, kopi apot lo? Pini arni, pini arni kopi apot dam nangkok lo kangdap dam? Lapen api apot lo? Kachiro pen kacharlap pensi do. Asomar aphan chingki longle, chethan longle pen apran anak chai pon damlo latum. Latum, latum an van kavedet apotlo. An van kavedet apotlo. Latum avedet apotsi pini arni akechethang adet budi kevanji aphan ta longle. Ladak langroi langchai lang kecho. Kangchai atum dopik, Karbi atum avi a-ok. Abang arpum kangchai atum dopiklo. Lasi nangtum CM, EM atum pi apot la thekdun nangne ma? Laso ahut pi apot la nangtum nangmek selam ma? Karbi atum lapu anak kesung chinidunde ma? Chechardunde ma nangtum? Chechardunde nangtum, chechardunde, chechardunde. Lapu-an je nelitum a Karbi avi isivet kedo lapen Karbi atum dhorom chibupin pen pini Karbi armung kachetong nelitum ning chingsampik lapen nelitum hai pura moja pen ta vanglo, dolo, lapen ta nelitum ning chingsampik an. Lapen je pini PGR VGR aphuthak alam pen la-an armung kachetong nelitum ning chingsam Karbi kechi besi kedo thek apot neli ning chingsam lo, neli ahin pen ta neli cho do-an a Karbi aphan neli ning aklong pen neli choro chepajirlo. Lapen anke non abang, ki asile la non PGR VGR aputhak, eviction aputhak alamsi nelitum pini dak mei dolo. Labang aputhak itum neli ahin pen pudam abangke lapu-anlo je, aphong aphong itum dak mei kenangpadun nangver. Non nelitum council nangchari abangphu, sir amen ne, amen pudamdelo. Amen pudamdelo neke. Amen pudamlo pote mo ke ne alam do-uli pol dak. Lapensi ne non pudam ingtung athe ke non itum aphong aphong la PGR VGR aputhak alam itum ko-ansi kachesong nang alang ladak. Nelitum ha dak nelitum la Kheroni along, Phelangpi, nelitum dak non Kheroni along. Ko-ansi nelitum chesong nang alang laso aputhak alam. Aphong aphong mei chephalo ho, dak panang kachak aphong aphong lo. Ninghang te non penap mata alangli ke, council chari abangphu tong hani chuniri ingtung ke. Aninghang te penap mata eviction kuri ladak ke. Lake anu kaprek karjuni akabe, mena adim along, mena council along. Anu kaprek ma aphansi karjuni ladak adu ke. Ba anu kaprek karjuni alam sebe neli kipuji abangke lasi. Council kachari abangphu min ne non la sar, Tuliram Ronghang aphansi ne saran chupu alam lo. Anu kaprek karju alam ladak ke. Alangli aninghang te penap mata eviction kuri nang ladak ke. Komat aphan chuniri nang alang ma aphansi chong, dak ke changhong nang ya karju nang ya alam athang mata ave. Aninghang te penap mata un ladak ke. Neli kipuji abang halo. Komat aphansi chonghong nang alang to pu. Nelitum ning adukpik. Lason chonghong nang aphong aphong apor nangkepi, atarik nangkepi ke nelitum ning aduk o. Non nanglitum ko-an ning chethe labangso eviction klemji pu aputhak? Neli abangke non sar aphan chuniri abangke halo, alangli nelitum aphan la jon non ladak PGR VGR aputhak alongle alangli nelitum aphan ladak eviction kuripo pusi nening chethe. Jongsi alangli nelitum rat Karbi avi do putangte alangli nelitum aphan la eviction nangkuripo pusi neli ke ning chethelo. Lapen anpar jongsi alangli jo Karbi arat aphan chinghon ave putangte alangli aning hanglo labang jongsi mo alangli chemathapo lake. Ta un putangte penap tame eviction nangkuri notice api nangne. Un putangte komat aphansi notice pi nangji pu karju. Emena Karbi dak ke, emena Sixth Schedule elaka ke ladak ke, emena adim ke ladak ke. Komat aphansi arju nangji, arju nangji alam si ave ladak ke. Je laphan arju nangpo, laphan arju nangji, laphan mo. Emena Karbi Anglong si ako bang aphan arju nang alam pu ke alam ta kali lake. Aning hang le sar penap, aning hang ta matha hoi ta penap dang ta un lake. Lahai akeche beso atum kopan lang cheneng lang ladak Karbi aphan. Anut le pene dhana do amot, kopene mini amot, anu anu aphan areng nangpasudun ladak. Kopanlo Karbi areng sona lang ladak. Kopine aningkan atarik te ne bulo laso ta case tu kopine dhana damlo bondo nai pu ta un-an Karbi aphan nangtheng nangchokdunlo. Lapen non ako non kecheng last a-movement lo, batai niki thomlo Karbi aphan nangthengdun ladak. Alangli sar CM Tuliram Ronghang ta alangli chinipo. Theklongbompo alangli ta. Lasi non prapjin pen laso dak adim pen tharlilo putangte ne alangliphan anse ning aklong pen alangphan kardom pajirpo ne alangliphan. Parpramot pen abang bong amat. Dak ke notice pi akam asi ave. Pen amat nangli direct dak eviction nangkuri jeno. Lapen akehai Tuliram Ronghang.